Ngizobe ngifunda ne. It's Matthew chapter 7, verse number 7. Amen. Kufundeka nje kuthiwa celani khona niza kuphiwa, funani khona niza kufumana, ngqongqotha khona Praise the Lord. Sorry about that. Kuthiwa celani khona niza kuphiwa. Funani khona niza kufumana. Ngqongqothani khona niza kuvukulelwa. Ngokuba yilona loyo ocelayo uyamkeliswa, nofunayo uyakufumana, nongqongqothayo uza kuvulelwa. Amen. Asenda pha ku verse number John chapter 14. Verse number 13. No, verse number 14. Noma yini eniyakuyicela egameni lami, ngiyakukwenza ukuba uBaba akhazimulise endodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami, ngolwenza. Sesisufunde no verse 15. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Praise the Lord. Lelizwi esiqalisa lifunda kuMateyu, uJesu usuke ekhuluma noma eshumayela esentabeni kukhona nabafundi bakhe. Amen. Now ziningi ke izinto mawufunda lezi incwadi lezi noma lama chapter, uJesu la khona esentabeni khona kuningi uJesu akushilo ekukhuluma nabafundi bakhe kanye nabantu ababemlalele bangcwele. Amen. Praise the Lord. Ezinye zezincwadi lezi noma lama chapter abalulekile kakhulu mawukuthi usemkhulekweni, uyakhuleka ufuna ubuso bukaNkulunkulu. Amen. Praise the Lord. Now ke uJesu ke la kunento ke asitshela ngayo ukuthi kumele ukuba siyenze ekukucela bangcwele. Praise the Lord. Ningizwa kahle ngithi ukhuluma nabafundi bakho uthi kumele ukuba nicele khona nizophiwa. Futhi nifune khona nizofumana. Niyezwa ngithi? Praise the Lord. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi uveza into ethi uma ningaceli akulula ukuthi kube khona enikuphiwayo. Nisangizwa? Kodwa uma nicela kukhona enizophiwa kona. Praise the Lord. Kanjalo futhi uma nifuna kukhona enizokuthola. Praise the Lord. Nisekhona? Now kulesikhathi ke lesi, kulezi insuku sikhuluma ngokubaluleka komkhuleko futhi nangamandla awo umkhuleko, bangcwele. Praise the Lord. And in these days, we are speaking about the power of prayer and the importance of prayer. Nisekhona? Uma ngikade ngishare something lapha kuma social media kule insuku, ke kwafika into ethi kimi umuntu ongadli nomuntu osuke ekuthola ukudla, abantu noma ngiqhubeka ngithi nomuntu futhi osuke ethola ukudla ngendlela engekho right, labo bantu labo abafani nakancane. And as I Yes. was sharing in the social media these days, I just wrote a statement that someone who does not eat and someone who eats in a bad way, those two people are different. Odlayo uyaba namandla, kodwa abantu abangakuthola ukudla kahle isikhathi esiningi abanye bazibangenwe izifo zendlala, abaphili kahle. Praise the Lord. And those who eat well, they find strength. And those who lack the habit of eating, they also encounter so many diseases. Ngike ngezwa ngomunye umfowethu la onesi ukuthi ingane isikhathi esiningi la isebenza khona zigula ngoba noma zinesifo ekuthiwa isifo sendlala. And I was speaking with my friend who is a nurse, and he also mentioned that some of the children are suffering from hunger problems. So uthi ke kimi ke ubhuti wami omdala, uthi hayi ngoba lezi ngane zingadli, ezinye zazo ziyadla, kodwa izinto ezidlayo izinto engadinga umzimba. And my elder brother said, not that because they don't eat, but the things that they eat don't have proteins to build their soldiers. Khona ke niyazi lento encane, ngifuna ukuboshwa la lethandwa yengane little yogurt, kodwa nje iba u6 yabo, bayangihleka uma ngibohlela. Wathi isikhathi esiningi izingane ziyayidla lento, ziyayithanda, ziyanikwa abazali bazo, kodwa ayondleki ingane, kunezinto ezingakheki kahle emzimbeni ngenxa yokuthi leyo nto ayinayo impilo mayesho. And he also mentioned that the kids do love Danone and the parents are feeding Abe. them. Even though they don't get enough proteins out of it. Ayibo, okay, kusho njalo ke uma ke ubheka ukuthi kushuthi kuyenzeka umuntu adle kodwa angadli ngendlela ekuyiyona yona. And if we introspect well, it's possible for you to eat and not to eat in a good way. Bengithi ngiyayithenga iDanone ngidle, but ngeke ngisayithenga. Niyazi ukuthi bangcwele. Abantu bakudala, they are more healthy kunabantu abaphila kulesikhathi. And have we ever noticed that the old people are more healthy than us nowadays? Abantu bakuqala, indlela kade bedla ngayo ayifani nendlela esidla ngayo. And the older ones are not eating the very same way that we are eating now. Kunalesifo ke lesi, mhlawumbe unolo uyasazi, mina ngisazi, nizomuzwa nje manje. Lesi sibambe abantu bamanje, more especially kuma 2000 kuza ngapha, bayinwaya, baba nezinto ezenzakalayo nje emzimbeni ezikhombisa ukuthi bayinwaya. Sicishe senze irash, kodwa siyona irash. Leso sifo leso, mawulandela, uyathola ukuthi senziwa amathini, phecelezi amabhodlela lawa ancelwa izingane, noma ukudla lokho okudliwa abantwana manje. And there is this skeptic diseases that comes now, and we suffer, most of us, with it. It comes like a rash, and it caused by the tins and the formulas that the children eat. Bengithi uyasazi, angazi usigeje kanjani lesi, kodwa ke ngizama ukuveza into ethi ukudla kwamanje kubuke ngathi kuyagulisa kunokudla ade kudliwa kuqala. And all I'm saying is that the food in our day seems like we are getting sick than the one that they used before. Kodwa iqiniso lithi wonke umuntu uyadla, kodwa abantu sebeyakwazi ukugulisa ukudla abakudlayo. And the truth is we are all eating, but the food that we intake also make us sick. Qala abantu bebengaguliswa ukudla abakudlayo, bekubaphilisa bangcwele. And before, people don't get sick with the food that they eat. Kuqala bebevuswa abantwana bahambe baye ensimini, bayela nje ukuyolima khona bezoba nokudla abazokudla. And back then, the children were woke up to go into the field to plow the food that they will eat. Even umanyolo lo wamanje ubungafakwa, bekufakwa mhlawumbe uthola ubulongwe, zonke izinto ezingenziwa ukuthi, but ezinatural, ezokwenza ukuthi ukudla kukhule kahle. And the fertilizers we use today, back then they never used those. They usually use the one things that are natural. Hayi, ama yellow bone ami lawo, mamvesi, mhlawumbe bebengalimi because ba makhaladi, kodwa ke abantu abadala nje bazi kahle ukuthi buvuka ekseni uye ensimini uyolima. And the older people knew that in order for you to have food, you need to wake up and go to the field and plow. Ngeke kahle bangcwele. Amen. Angeke ibandla likondle noma wondleke kahle ebandleni, kodwa ungayinikelanga wena ngokuphelele. And the church will never feed you if you don't offer yourself fully into the church. Ukuze izwi elishumele ebandleni likuphilise, kumele nawe kube khona okufakayo. And in order for the word that has been spoken in the church, you need to have impact also. So ukudla okuphuma la phambili, it will be healthy, kuzokusiza nawe ngenxa ukuthi nawe kukhona okwenza endlini kaNkuluNkulu. And the word spoken in front will become healthy to you because there is something that you are busy with also in the house of the Lord. So uma ubheka, ngithathe decision kuswela kusasa nje phinde phinde ngidle into emnandi, but mawubheka zonke izinto ezimnandi zihamba ihambe zogulisa umzimba. And if you introspect well, every nice things that we eat, they also deteriorate our bodies. Ngalesikhathi usayidla, ayikhombisi ukuthi khona isifo esifakayo kuwe. And the moment you start eating it, it does not portray that there is a disease that will come out of it. Konyaka odlule noma maqala nonyaka, bengikhuluma nomunye ubishop obekade ephuma kwi-major operation yenhliziyo bangcwele. And as this year start, or if it's not last year, I was speaking with other bishop who was coming out of a surgery of a heart. Mayibonga umusa kaNkuluNkulu omthwalile nomnikeza ukuphila futhi. Uthi kodwa into engiyitholile ukuthi lezi zinto ezimnandi izona. Eaffect umzimba. Even though he was praising God of his faithfulness, he also mentioned that those nice things are the one that also dysfunction our bodies. Hey Nonsi, do you know, maybe she's watching us as sikhuluma nje ngila phambili. Umuntu othi awuthi Coca-Cola lapho ngithi ukubhodla. And my daughter knows, "Do you know Lord, ngicela iCoke lapho so that I can burp?" Athi nje ngifuna nje noma bawu 6 o Coca-Cola bahlale la. Wathi ngisho ehamba wakhiya ikamero lakhe. Khona labo Coca-Cola bengebathinteke siphe. And she locked her Coca-Colas in her room when she left. Babhodlisa kamnandi kodwa iqiniso ithi egcineni uyagulisa. And you can burp so good, but at the end you might get sick. Izinto ezimnandi bangcwele ziyathandwa abantu. And every nice thing people do love. Omunye uzwakala kamnandi kodwa unkosikazi wakho uyamhlupha ekhaya. And some can sound so nice, but she faces troubles at home. Omunye angazwakala kamnandi alangazelele ukulalelwa kodwa uthola ukuthi hey idle sibayeni inkunzi. And some can also speak so nice and also pay attention to others, but there are a lot of problems she faces. Bathi uNkulunkulu akasisize asivusele abantu abafuna ukuba baphile spiritually. So we do plead God to rise up those who wants to live spiritually. Abantu abangafuni ukudla basuthe kodwa uthola ukuthi ukudla okuzobabulala ekugcineni. Those who will not allow to eat food into fullness, all to find out they are going to die at the end. Kodwa abantu abazothi ngilifuna izwi likaNkulunkulu lisuka kuye ebungcweleni bakhe bokujula kwenhliziyo. But we are looking for those who will say, "I want God's word from the core." Enye yezinto emoshile kakhulu kulelizwe esiphila kulo ibandla likaKristu. And one of the things that also jeopardize the work of God is the church. Indlela inceku nabazalwana benza ngayo kugcina kuphumele kulelizwe esiphila kulo iSouth Africa. And everything that the brethren do in our days, it also has impact to our country. Ibandla malenza corruption nabantu la ezweni bazokwenza corruption. And they turn the church to become corrupt, so do the people in the world will become. Uma inceku zilala namadodakazi azo nobaba bazorape abantwana babo. And if the brethren are sleeping also with their daughters, so do the fathers out there will do the same. So kubalulekile ukuthi ibandla lime kwiposition. And it's very important for the church to be in its position. Uma omama umfundisi befuna uBen 10 nezwe la ngaphandle omama bazofuna uBen 10. And if the pastor's wives are also looking for Ben 10, so do the world will apply the same. So ibandla kumele libuyele kwiposition yalo. So it's very important for the church to get back into its position. And akukho lula ukubuyela kwebandla kwiposition malingathandazi. And it's not easy for the church to be redeemed to its position if it's not praying. So iprayer iyambuyisela umuntu kwiposition. So prayer enables you to go back to your position. Imoto mayihamba bengitshela unzukisa ngithi ihlala idinge ialignment or wheel alignment. And so do the car when it is being driven, it do need the wheel alignment. And I said kuye inkinga isekutheni imoto ungayenza manje alignment kodwa mawuhamba nayo uzoshayisa ama potholes bese idinga ukuyo-alignwa futhi. And you can do the alignment in the car now, but you can also come along the potholes, it will need alignment So again. Umthandazo uyaku-aligna uyakubuyisela kwiposition. And prayer does align you and get back to your position. Ngoba awazi ukuthi yini ewrong osuyenzile yini le esilimaza umuntu so mawuthandaza usibuyisela kwiposition yakho. For you do not know when you hurt someone, but once you pray, the prayer is able to get back to your position. Kwesinye isikhathi kukhona ukuthi ubuke nezinto engamele ukuthi uyibuke. Because sometimes you also watch things that you are not supposed. Futhi kwesinye isikhathi kukhona ukuthi ukhombe ukuthi abantu abenzi kahle kanti cha iminwe eminye ibheke kuwe. And sometimes you can pinpoint those who are not doing well, but many fingers are pointing at So you. Umthandazo uyakusiza uthi qala uyilungise before ubone abantu abadinga ukulungiswa. So do the prayer also works you out before you see the others need work. Umthandazo uyakusiza yabo ngathini ngisho kuthiwa umuntu ongahloniphi umthandazo uyakubuyisela kwiposition ukwazi ukwazisa abantu. And if you don't, you lack disrespect, and the prayer is able to teach you. Umuntu ongathandaza akanendaba abantu akababoni. And the one who prays does not care because he does not see all Umuntu things. Oyathandaza uzazi ukuthi uyena yedwa obalulekile, uyena yedwa right, abanye abantu bayabheda. And those who do not pray, they think that they are mighty and know all things. But umthandazo uyahlela usibuyisela kwiposition. And the prayer is here to help us get back into our position. That's why uJesu ethi noma yini eniyoyicela mani icela egameni lami niyokwenzelwa yona. That's why Jesus says, "Everything you ask in my name, you will have it." So mawubona ukuthi awenzi kahle ucela umusa kaNkulunkulu ukuthi akusize wenze kahle, mawucela egameni likaJesu ngeke uNkulunkulu angakusizi. And if you see that you are not doing well, ask God's mercies and pray to Him. He will help you. Yini umthandazo onamandla bangcwele? What it is that is a powerful prayer, brother. Umthandazo onamandla okubuyisela kwiposition yala kumele ukuthi ube khona. And the powerful prayer is for you to get back into your position where you are needed. Omunye uzothi umthandazo wami unamandla ngoba uNkulunkulu uyanginikeza imoto uma ngiyifuna, but inkinga ithi ilife yakhe injani? And you can say that God is able to hear my powerful prayers, for I have a car. But the problem is, how is your life being? Umthandazo uyakusiza ukube kwiposition yala kumele ukuthi ube khona. And the prayer is enables you to be in your position. Ngoba ayikho into ebalulekile njale position. For there is no nothing important like your position. Omunye umfowethu wake uma sixoxa naye wangitshela into engangayinakile, wathi egroundini munye umuntu ovumeleke ukubamba ibhola ngesandla. And my brother once told me one thing that I never also look at. That in the ground there is only one person who is responsible to Naye makwaphuma ebhokisini akasavumelekile ukubamba ibhola ngesandla. And if he is out of his box, he is not allowed to hold that ball. Angazi abantu bama kanjani phambi kwabantu benza izinto ezinkulu kodwa bengekho kuma position. And I don't know how can you stand before people and do mighty things in order you are not. Ngoba makwalibamba ibhola ngaphandle uthola iyellow card. Because if you hold the ball outside, you also get the yellow card. Kwesinye isikhathi uthola i-red card. And sometimes you can hold the red card. So kubalulekile ukuthi ube kwiposition yakho. It's very important to keep your position. Asibuyeleni kuma-position ethu. Let us get back to our positions. Nodlalayo kwamanye ama-position akavumeleki ukubamba ibhola ngesandla. Even the other also teams are not also allowed to hold their balls. Kwesinye isikhathi funa sikufunde ukuthi ngeke uze wenze noma yini. And sometimes No. you No. need No. to No. accept. Ngicela ukusho kanje, ngeke uze wenze yonke into ebandleni. And you need to also know that you can never do all things in That the is why you church. Need to understand your position. And it's very important to know ukuba ubekwe. Ngizwa kahle? You must understand iposition yakho. And it's very important to understand ukuba ubekwephi. Nisekhona bangcwele? Eniyangizwa? Yeah, amanye uma udlala u9 kuthiwa kukora lapha bese ubonakala usudlala u2 emumva, ucoach uzokukhipha ngoba uyabona ukuthi udlisela i-team. And if you are being set into position 9, you don't get to be in position 2 because you'll be getting out. Ngike ngabona inzukiso egqoke ijezi lebhola ngolunye usuku, yathi mina Nkosi uJesu ngaze kaphambani nalo ibhola. And the other day I saw my son wearing a soccer jersey, and I just asked myself, I wonder what it is that he's knowing about the ball. Nisekhona bangcwele? Ngisingazi uyayazi ini iposition yakhe. And we wondered if he knows his position. Ngoba egroundini kudlalwa ngama-position. For in the ground, we only play according to your position. Niyabona i-netball khona indawo ongavumelekile ukuba kuyo mawudlala. And so does the netball. There are places that you are not allowed to be when you play. Ngisho ukuthi ibhola kumele ukuthi ulibambe ukuleyo ndawo uvumelekile ukuya kwenye indawo. And it's very important to hold the ball in your position, not in other places. Hayi, ngiyayazi netball, nina niyazi, mina ngiyazi impela. Beyidlalwa lapha esikoleni i-netball, angazi kule ikole zamanje isadlalwa yini. And the netball used to play at school, but today I'm not so sure if they are still playing it. So kubalulekile ukuthi iposition yakho uyazi. And it's very important for you to know your position. Niyocela noma yini maniyicela egameni lami ngiyokwenza. And everything that you can ask in my name, I will So do it. Ungakwazi ukuyicelela iposition yakho noma ucela ukuba uNkulunkulu akwembulele iposition yakho. And you can ask God to reveal to you your position. Niyangizwa kodwa bangcwele? Amen. Yakumele wazi ukuthi la embusweni kaNkulunkulu. Kumele ukuthi uyifumane iposition yakho. And you need to know that in the kingdom, you need to find your own position. Yazi ukuthi indaba wonke ama-test eza ngokweposition yakho. The reason is every test you encounter is due to your position. Yesekhona if umuntu who has been trusted by God ekutheni uyakwazi ukuqondisa or ukudisciplina, And if you are someone who has been trusted by God to discipline and align things, ama-test ozothestwa ngawo azokubuza ukuthi ukulungele yini ukudisciplina abantu. And every test you encounter will be testing you according, are you fit enough to discipline people? If uNkulunkulu ekubeka kwiposition yokuba nemali, kufanele wazi ukuthi uzothestwa ngayo futhi imali. And if God has entrusted you with money, you are going to be tested through it. Mawuthola u100,000 nje manje, kuvele kube khona into ethi kuwe sengathi ungaye eCape Town nje. And it can happen that you go to Do you know hold Mauritius, 100,000. Mamfezi, and Dubai? Awukazi uzwe lezo indawo, vele ubone kahle sengathi ungaye eDubai. And you can feel like you want to go overseas to Dubai. Uyathestwa, kufanele ukuthi mawubuye eDubai bese uyabuya uyifanele nami nje. And so when you come back, you do look like me. Bengixoxela izolo omunye ade ngihamba naye ithi izolo bengiqala ukubona u3.4 million. And I was speaking with someone yesterday and he said, "My first time to see a 3 point million." Wathi hayi kukhona omunye umngane wami ongenele u3.4 million, ngithi mina uhlalaphi? And he said that there is my friend that also received 3.4 million. And I asked where he stays. Ngithi ubomtshela ukuthi kunesonto lika M elibathandazelayo abantu baprotecteke ezimalini zabo. And I told him that there is a church at M section where you can receive prayer and get protection. Wase wahleka ke lo bhuti, kodwa into ekade ngiyicabanga kakhulu bengicabanga ukuthi inkosi mase utholo abanye lo 3.4 million ngaze bangenzani. And I also come to my mind, God Father, if some can just get this amount of money, what will they do? Khona omunye engicishe ngibe iusher lakhe uma ngimtshela ngithi engathi ungangenela u100,000 ngibone ukuthi hey ngazi ukuthi manje ufuna ukuquleka manje. And there is the one that I usher also. Whenever I say to him, "I wish you to receive such a big amount," Ngibone and you will be babohlela like- ukuthi uyasho ukuthi awuze nguqede nya lo 100,000 kukhombise. And he can be like his response, "Hey, I need to receive it so that I can finish it and done with it." Ngizama ukuveza into ethi yonke into noma iposition neposition uNkulunkulu abeke kuyo abantwana bakhe uthestwa ngayo. And every position that God has set your children to, you will get tested through it. So kubalulekile ukuyiunderstand iposition yakho. And it's very important ukuba wazi ukuba ubekwephi. Kubalulekile ungasuki iposition yakho. And it's very important not to be swayed into your position. Uma abo Daniel Meshach bebekwa eBabyloni, And when Meshach and Shadrach also sat in Babylon, lithi iBhayibheli bayimisele inhlizweni zabo ukuthi noma bekhona la ngeke bazi bakudla ukudla okungcolile. And they also have this decision in their hearts that whatever kind of food they said, they can never eat it. Yini abafuni ukushiya iposition yabo. The reason they don't want to lose their position. Ungabe ubajabulisa abantu kodwa kuwena ekugcineni ozongena enkingeni. Never rejoice others, of which you are the one who will encounter problems. Abanye abantu bamandla ekujabuliseni abantu, Because other people like to also praise kodwa others. Ekugcineni kube yibo abakhalayo. But at the end, they do suffer. Bazalwane singayenzi into ezojabulisa kakhulu abantu kugcine ekhala thina. And never do something that will make others rejoice and then you get Akekho umuntu oshayeka empilweni ey'ntweni asuke ezenza ngaphandle kwaloyo osuke enza. And you will notice that the one who suffer the most in life is the one who do things. Ngisho ukuthi yonke into oyenzayo kubenefitha wena. And everything that you do be the benefactor. And izinto ozenzayo uma ukuthi ziza ngokushaya ishaya wena ishaya abangani bakho. And everything that comes to you to knock you down, they come to you, So not your- abantu bakaNkulunkulu abafundi ukwenza izinto bazenzele bona. And we need to learn to do things for our own. Ungayenzi impilo ujabulisa abantu, Never live a life that rejoices others. ngoba umbuzo omkhulu uzothi wena usale wanjani usukade wenza leyo nto. And the big question is, how will you left felt after? Ubani okhalayo uma usuqeda ingane nabangani? Akusibo abangani kepha kuba nguwe. And the one who cries after you make your friends rejoice, it's you. So it's only prayer ekwazi ukwenza umuntu aphile impilo efuna uNkulunkulu. And it's only prayer that can enable you to live a life. that God. Umkhuleko uyakuphilisa impilo ezojabulisa wena kanye noNkulunkulu. And prayer enables you to rejoice and also God to be Umuntu pleased. othandazayo akaphileli impilo yokujabulisa abantu. And the one who prays never also pleases Umuntu others. othandazayo akabi umqambi manga kodwa uphile eqinisweni kaNkulunkulu. And the one who prays never lies, he lives in God's truth. Usho sengavele nginisuwele ngithi ngine Range Rover ngingenayo. Can I just say to you, I own a Land Rover, which is, that I know I don't have. Ngisho sengavele nginisuwele ngithi nginamabhanoyi awu7 ngingazi ukuthi ngikwenzelani lokho. And can I just say to you, I own seven flights, even though that I don't know what I'm doing for. Abantu abangathandazi abanqeni uqamba amanga. And those who don't pray, they are full of lies. But enye into that I've discovered ukuthi abantu abaningi bayagula. And one thing I discovered is that most people are sick. Kusamele bazalwane nezwa nzobezo angisho njalo wena. Kodwa kusamele ukuthi ningene ku YouTube nithi ama signs okukhombisa ukuthi you are mentally disturbed. Anjani? And sometimes you need to go to your Google and ask, what are the signs of a mentally disturbed person? Khona uzokwazi ukubona ukuthi kahle kahle uphilile yini. So that you can find if are you still well. Abanye abantu bayagula bangcwele. And other people are very sick, brother. Ubona ngama decisions abawathathayo. So you can see their decisions. Uthi hayi. Konakele lapha khona intambo wathi uma kapharafini engafikanga khona. And you can see that there is one of the strings that are not attached. Yini ama decision awathatha ayathusa umuntu. Because all your decisions you make are so surprising. You know what is the question, Baba Dlamini? Ithi ke uma uthatha ama decision are wrong yini pho ekusizayo? And if you are one who took drastic decisions, what it is that helps you? Ngifuna ukuveza lento ukuthi u wrong awumlungisi ngo wrong. One thing that I want to display, you can never correct the wrong with a wrong. That's why ngifike esigabeni esithi ibandla liyayidinga ibandla nabazalwane bayidinga icounseling professional. And that's why I come to an agreement that the church itself and the brethren, they do need a professional counseling. Ningizwe kahle bangcwele? Because one day I was at UKZN bangcwele. And there is this other day, and ndiye khona e-UKZN. Qhamuka usisi uhamba nobhuti ogulayo. And there is this woman who comes along with an ill man. Wabona ukuthi lo bhuti ugulela ukuthi useyahamba. And you can see that the man was sick and facing death. But i-question eyabakhona ithi ngaze uhlaleleni akabaleki ngani? And the question is, why is he staying? Why he can't run away? And then kwaphendula omunye waphendula ngequestion futhi. And the other answered through the question. Wathi wena ungayibalekela yini inyoka isivele ikushayela? And he just asked, can you run away from the snake that has already bitten you? So manje ngiphendula into noma ngizama ukuniluleka ngifake into ethi siyabadinga abantu abalulekayo ngokuprofessional. And we do need all those who can also discipline us through Ngoba profession. u-wrong awulungiswa ngo-wrong. You can never correct the wrong with a wrong. Yeah. Ningizwa kahle bangcwele? Ibandla bazalwane ifuna lalazi ukuthi liyasebenzisana nodokotela. And the church needs to know that we are working hand in hand with doctors. Khona ukuthi ukhulekelwe kuze kuzilwe kwenziwe yonke into kodwa ungaphili. And it's possible for us to pray and fast, but you never receive your healing. Kanti udingani udinga nje umjovo wodwa. And you just need only one thing, one injection. Khona futhi ukuthi ululekwe kuhlale nawe phansi kodwa uqhubeke wenze into efanayo. And it's possible for you to be disciplined and also get the views, but you're still the same. Kanti udinga umuntu oprofessional ozohlala naye phansi. But all to find you, and you are in need of a professional who will sit you down. Yeah. Because lesikhathi lesi abantu bayakwazi ukulungisa amaphutha ngamaphutha. Because in these days, we are able to fix our wrongs with wrong. Yeah, okay. Let's say I'm not ningizwa kahle bancane. Let's say umuntu uyashada mayeqeda ukushada then achithele umkhwena wakhe then athi mayisithi uyabuka use HIV positive. And it's possible for you to get married and then your husband cheated on you and all to find you are HIV positive. Ngiyezwa kahle. And uthola ukuthi umkhwena wakhe uyamravaza, uyamshaya into ongayazi. And you can also find out that even his husband is beating him up. Beating her. So it's where you'll see ukuthi siyabadinga abantu abaprofessional. And that's where you see that those professionals, we are in need of them. Ngoba akumele ukuthi ugcine ulungise iphutha ngephutha. Because at the end, you can never correct the wrong with the wrong. Ngoba nje uyedwa umuntu ozokhala ulo olungisayo For the iphutha only one ngephutha. Who will cry is the one who fixes a mistake with a mistake. Nayizwe ngisho abancane, ngiyacabanga ukuthi umyalezo wami khona umsizayo, because kwesinye isikhathi siba ngabantu abahlala kakhulu kumoya kodwa bangabheki izinto ezisizayo Because nezibaphilisayo. Sometimes we're sitting so mostly in the spirit and not to look what it is that can help us. Enjalo ngifuna ukukhuluma ngamandla omthandazo, kodwa omunye umama ngolunye usuku mahlezi nonkosikazi nalomndeni uthi kunomzalwane la okade esefuna ukuhlanya, kodwa unele waqala ama ARVs wavelwa right. And there is this family we visited with my wife, and she said to us, there is this woman who was also starting to lose her mind. But once she started her ARVs, she became fine. Ningizwa kahle? Yeah, we need these people in the house of the Lord. Siyabadinga laba bantu endlwini kaJehova. Why? Khona kuzobonakala ukuthi ibandla linamandla, bazalwane. Because we want to demonstrate that church has power. Kubonakala ukuthi ibandla liyakwazi ukuthatha izinqumo ezamandla. So that the church can demonstrate of taking bold decisions. Manje kumele sithandaze, sithandazele nabafundi befunde esikoleni abakhonza ukuthi uNkulunkulu makabanikeze amakhozi a right. Even we have to pray for the student at school so that God can reveal to them the good courses. Ningezwa kahle, bazalwane? Yeah, because kukhona umuntu, more especially mangathandazo, avela asuka decide athi yena uyokwenza iIT, ayibo, athi yena uyokwenza marketing. That's And what I wanted because to say. you can just woke up and just decide to go and do marketing. Ngizwa kahle, bangcwele? Nisho ukuthi i-marketing, what is this? It's AI. Namkhona kade ngifundisa izolo, uyabona, inayo yonke into. Then kube khona umuntu othi ngisayohlala phansi 4 years, ngifuna ukwenza i-marketing. And you can notice that in marketing is everywhere. And you can just decide for 4 years doing Athi marketing. ngifuna ukwenza i-marketing mina, ngifuna ukungena ngenza ukuthi ngibatshele abantu ngilokhuzana kukhona i-social media. And how can you choose the marketing while the social media is so up and blooming? Ngingezwa kahle, bazalwane? So i-prayer iyakusiza ukuthi cishe ngasho elinye igama bengezwakali kahle. I-prayer iyakusiza uhleze ukwi-season. And the prayer enables you to be always in your season. Nisekhona, bancane? I-prayer ikwenza ungagejwa yi-season. And the prayer will always make you not to miss the season. I-prayer iyakwenza ube umuntu who is alert. And the prayer will always ukuba uhlale uphaphamile ngoko. Yeah, kufunwa manje okufundwa benze nje izinto eziningi bafisa zigcine zi digital, bangcwele. And now they are all converting all things to become digital. You know what I did nge lento yami yokuthi izinto shuthi angizazi nami? And there is this thing that I did because most of the time I don't know things. Yezo bobohlele boDlamini, ngifuna ukuyiprove lapha kwami ukuthi ngiyindoda. And the other day I just want to prove myself in my home that I'm a man. So ngakule sitolo lesi mangifika kusona, ngafika ngathi ngicela i-radio, ngicela i-TV. Hey, yabona nje ngathi niyeze nale DVD leya, ngiyathenga. And I just come along this door and then I told also the agent that I want this TV, I want this red door. I Ngifuna want ukufika kwami ngithi, "Nkosikazi, nazi izinto engikuthengele zona." Because I just want to get at home and say, "Wife, these are the things that I bought for you." Hayi, ngifuna lama DVD lawa engizowafaka phela la ukuthi kube khona unkosikazi akufunayo kuzobe manje ayikaze ibukwe ngoba manje. Ngigejwe ilento yami yokuthi angizazi izinto. And I just bought all those old things because I just miss the part of not knowing Angiyibuka lapha things. Endlini vele kwekho into ethi angiyithathe ngiyilahle ngoba manje ayisebenzi vele. And whenever I saw it at home, I wished to throw it outside. Base ngiphindela kule sitolo sebeyangichazela ukuthi no, there is a smart TV. And when I get back to the store again, sebeyandixelela ukubana kukhona i-smart TV. Senzani i-smart TV? Siyayifaka ne-memory stick. And the smart TVs nowadays, they use the memory card. Senzani i-smart TV? Senza ukuthi endlini kungabi nesiphithiphithi, siyakwazi ukufaka i-app yokuscreama, DStv Stream. And also the smart TV is also streaming. Hawu, ifaka no-YouTube. And you can also watch YouTube. So zifaka yonke into lezinto ndawonye. And all these things are collected into one thing. So ngizama ukuveza ukuthi mawungathandazi khona izinto ekuzozazi. And if you don't pray, a lot of things that you will not know. So umthandazo uyakusetshela. So do prayer is searching on your Nami behalf. kwakumele ukuthi ngiqale ngibuze ukuthi iziphi izinto zesikhathi manje. And now I have to ask what it is that the things are used in nowadays. Kwasho ukuthi manje angibuzanga, ngivele ngenza. Because I never ask, I just did. So mawuthandaza usukwenza i-inquiry. And xa uthandaza kuzokubuza. So umoya ingcwele uyakusiza akutshela izinto zesikhathi. And so do the Holy Spirit helps you to tell you the things of our day. But uma ungathandazi uzogcina ufuna ukufana nobabukhuzwayo othi ngifuna ekhaya ukubonakala ukuthi ngiyidoda. And if you don't pray, you will look like Babkuzwayo and you will actually show that you are a man. And kwakho bazokubona ukuthi uyindoda ngempela ngezinto ey'ngadlali. And you will be seen as a useless one because you bought things that don't. So uma ungathandazi uzokwenza izinto uphase impela kodwa uhlale ekhaya. And if you don't pray, you will do things and get past, but you will remain at Because home. Ufuna ukubakhombisa abantu ukuthi wena uyisifundi, hayi, wena umfundi uyisifundiswa futhi. Because you want to portray into people that you are educated and you are also. As I feel power kuze kithi phansi ngabazalwane abangathandazi phansi. And as I feel the power of the Holy Spirit, down to those who La don't. kuleli bandla sidinga abantu abathandazayo abazoba kwisizini kaNkulunkulu. And in this church, we need those who pray, who will walk in God's season. Akifuni umzalwane kuleli bandla ongathandazi. I don't need the one who does not know how Because to uma pray. ungathandazi uzoba nezifo zesikhathi. Because if you don't pray, you will experience diseases. But uma uthandaza kuzohlezi kuyisizini yakho. And when you pray, things will go according. Umuntu othandazayo ngabe nesifo esingalapheki. And the one who prays can never have an Kodwa manje ukuba simbulale angabi khona. But the power to kill him will Because never umuntu be there. othandazayo unomlilo kuye ngaphakathi. Because the one who prays is has fire in Umuntu him. othandazayo unamandla amaningi aphila kuye ngaphakathi. And the one who prays has a built-in power in Asibuyeleni emthandazweni sibone ukuthi izifo zizoba namandla emphezu And kwethu. let's get back to prayer and see if the disease will come along. So umuntu othandazayo uyalawula. And the one who prays owns. Akalawulwa abazalwane umuntu othandazayo. And you don't also allow those So who pray. Ezi siyemkhulekweni ngeke siphume siyilento esiyiyo. And when we pray, we can never get back to the same. Akusukela kusasa amandla kaNkulunkulu azobe maningi phezu kwey'mpilo zethu. And even in the morning tomorrow, the power of the Holy Amadimoni azothi esondela kithi umlilo uzobe unamandla ukuthi angasithinti amadimoni. The demons will run away from us because the power Izulu li-ready bazalwane. And the heavens is ready. But umbuzo omkhulu ukuthi are you ready na? And the question is, are you ready? Izulu li-ready unikeza iy'mali zakho. And the heavens is ready to give you your Izulu li-ready ukuphilisa umuntu ogulayo. And the heavens are ready to heal the sick. Izulu li-ready ukuphefoma bazalwane. And the heavens is ready to perform. But umbuzo uthi wena u-ready. And the question is, are you ready? But njengoba siyongena emkhulekweni bacwele. And as we are going to the prayer, brethren, Ngithi hololo sathane. And I just say, woe to you, Ngoba uNkulunkulu uzozakhela abantu bakhe. For God is going to build his Iy'ngane own. zethu izovikeleka bangcwele. Our children will be protected. Iy'mali zethu izovikeleka. And our monies will be protected. Akumsebenzi akumsebenzi ezoqhuma bazalwane. And the jobs will also rise. Kungazi ukuthi bazalwane kuneminye imisebenzi ey'ngane zethu uNkulunkulu ebeyinidile ukuthi kube yithi esingene emkhulekweni. And it will look like God was waiting for us to release the job. Hayi ngibone bazalwane ngazuthi kunama-warm up enziwayo ezulwini. And I feel like there is a warm up being made. Iy'ngelosi ngathi ziya-warm up abazalwane. And the angels Bazawoma phiko. Ziready ukuzosebenza nathi. And they are ready to work with us. So nathi asibe ready for prayer. And we need to be ready for umthandazo. Ngoba masithandaza, bazalwane, izulu khona into eliyenzayo. And when we pray, the heavens are shaking. Isikhathi somkhuleko asifani nesikhathi ngesisomkhuleko. And the time to pray can never be the same. Isikhathi somkhuleko siyisikhathi sokwenza kaNkulunkulu. And for the time of prayer is the time for God to intervene. Isikhathi somkhuleko sokusebenza kokuvela kaNkulunkulu. And the time to pray is the time for God to reveal himself into you. Lethi iBhayibheli kwakunendoda eyisishosha, abangcwele. And there was this lame man, the Bible says. But kwakuyisikhathi somkhuleko. But it was the time of prayer. Le ndoda le ayazi ukuthi ihora lomkhuleko leli. And the man did not know that this is the hour of prayer. Yayigcina ihlezi icela imali kuwonke umuntu. And he was just sitting and asking money to Kanti everyone. Isizini ishintshile. But to know that the season Umoya has ingcwele usehlile phezu kwebandla lakhe. And the Holy Spirit has fallen upon him. Kwasho ukuthi esinye isikhathi isikhathi somkhuleko. And that because the hour of prayer has Isikhathi sebreakthrough yakhe isikhathi somkhuleko. And the prayer to unlock is also the kind of prayer. Kusasa be ready for a breakthrough. Tomorrow be ready for into zakho. Kusasa be ready for healing. And kusasa iba ready for Akumishado akumishado ezoqhuma. And there is kind of marriages that will Hayi bazalwane, amabhizinisi azophakama. And just those who are going to rise. Because ihora lomkhuleko ihora ley'mangaliso. Ngoba ngokufika isithandazo lixesha lomthandazo. Amandla kaNkulunkulu eready ukusebenza, bangcwele. The power of the Holy Spirit. So let us get ready, bazalwane. Masibe selungelweni, bangcwele. Be ready to work with God. Ibalungelweni lokulungela Uthi uPaul, we work with him. And we are also working with him. So as we work with him, we walk with him also. Ngoba xa usebenza naye uhamba naye. Awuphila kithi lo Nkulunkulu, nathi siphila kuye. For we are living in him and he is in us. Jesus said, "Hlalani kimi nami ngizohlala kini." And Jesus said, "Stay in me and I am." Be ready to bazalwane ukuhlala naye. Just be ready to be with him. Izulu khona into elizoyenza, bangcwele. And the heaven is about to do something. That's why Jesus said to his disciples, bangcwele, uJesu wathi kubafundi bakhe, lesifo lesi ngeke siphume umkhuleko kuphela. And this kind of disease can never be But cured. ukuze siphume lesifo sidinga i-fasting futhi. So in order to get rid of this disease, we So need to fast. izinto ethe ingenzeka babudlala kusasa izokwenzeka. And all things that were impossible to happen tomorrow is possible. Kunezinto ezenzakala masingene emkhulekweni, bangcwele. There are things that are shifting when we go into prayer. Yabo bengikhuluma Oh, noSibari. yes. Ngimbuza ngithi, "Sibari, ngifuna ukuncipha, ncipha kanjani?" And I was speaking also with my in-law and asking how to get thin. USibari ungiphethe kabi ke ekuncipheni. And also my in-law is also good into lose weight. Njengoba ngikhuluma nani uyisidudla, kade eyislender. And as I speak, she was also big and now she's slender. Ufike anciphe anciphe bese ebuya athi, "Ngifuna ukuba isidudla manje." And she can just lose weight, and then she can decide Bese to ethi become futhi fat. "Sengifuna ukuncipha manje." And then become so one. So ngiyambuza kuSibari usethi hayi. Funa udle after 10 njalo. And I asked her what it is that you need to do. And she said, "You need to take food after 10." And ungadli isinkwa eziwu-6. And you don't eat six slices. Ungadli nje, udle nje into encane engaka. And you just eat small portions. Bese futhi uphuza amanzi kakhulu. And you drink a lot of water. Uthi bese uthi mama ubhoyile ucarrot udle wona. And then later on in the evening, you just boil the carrot and eat. Bese uyalala. And you just go to bed. Waswenza i-disclaimer egcineni. And then he made this WeSibari disclaimer. Indlala izokubulala kodwa uyibekezelele. And you are going to suffer from hunger, but you need to be strong. Wasathi kodwa Sibari ngoba wena ujwayele ama-fasting. Hayi, mhlawumbe uzokwazi ukubekezela. Because you are used to fasting, then that means you can also carry on with this one. I had a question mangiqeda ukukhuluma naye. And I asked myself this question after our conversation. Ethi shuthi sizohlulwa abantu abangakholwa abakwazi ukudla ngey'khathi ey'thize. Does this mean we are also being defeated by those who are not also in faith? So akekho umuntu ekumele athi angifast, at least postpone isikhathi sokudla. And no one can ever say that I don't fast. You can just postpone Because time of abanye food. Bakuma-conditions athize. Because we cannot deny others are facing some conditions. But awukwazi ukuhlulwa abantu abangakholwa. But you can never be defeated by those who don't also have faith. Ningizwa kahle, bancane? Abakwazi ukunciphisa isikhathi sokudla. Wena unoNkulunkulu. Kumele ufune ubuso baNkulunkulu. Uhluleke. And those who also able to limit the time for food, whereas you have a big God, and then you are also get defeated. Ngizonithatha babuDlamini. I think babohlele ngangamthatha. Ngifisa ukunisa ngapha entondweni enye intaba engithandaza kuyo. And the Dlamini family, I will take you to the one of the mountains that I usually pray to. Uma sesikuleya ntaba angazi uma before siqala ukuthandaza noma uma sesiqedile ukuthandaza khona umbuzo engizoba nawo. And once we get into that mountain, it's either before or after prayer. But there is a question that I will have. It's either siyanyuka noma sesiphani nendawo kodwa khona umbuzo engizowubuza. It's either we are also climbing along, but there is a question that I will pop out. Ngizothi ayikho yini into enifanisayo la madoda. And I will ask if there is anything that is similar to here. Ngithi mayingekho into enifanisayo ngizonivakashela emzini yenu. And if there is none, I will pay a visit into your And home. ngizofika ningazi ngizofika ngesikhathi sebreakfast. And I will come without you knowing in the breakfast time. Ngifuna ukubona ukuthi iplate alinayo yini intaba. And I just want to see if your plates are not like mountains. Ngifuna nje ukubona leyo nto emzini yabangcwele. Because I just want to see one thing in the Ukuthi house of brothers. mabebuka le ntondweni engikhuleka kuyo abasho yini ukuthi I know this mountain. And if they can see the mountain I used to pray to, they don't say, "I know this kind of Ukuthi le mountain." mountain le ngihleze ngikuyo njalo. Because this kind of mountain I experience every day. And ngiyiravaza mina ubaba kayazi le mountain. And I can destroy that mountain, for my father does not So know. ngifisa abazalwane sonke sike sikuleya ntaba. And one day I want us all to visit that mountain. And sifike sibheke le ntaba, it's either before sithandaze noma sesithandazile. And I want us to look at it either before or after prayer. Sibone le ntaba siyibone yini lapha ntambama ngesapha. So that we can see if we don't experience this mountain on Bazalwane Sabbath. Uma sihluleka ukuyincisha ukudla khona izinto ezinkulu ezohlola. And if we are also defeated to quench food for us, big things will also get lost. Wenza ukuthi ngihlangane nenye ivideo lapha ngitshela wena lo myalezo. And so I just come across this Kampostoli u wakwafika wathenga ikeyboard lapha kuwena uwele yes. And I saw Umpostoli the lapha video kaMakhutha. of Apostle Wele. But le message futhi iyakunina nonke bangcwele. But the message is for us all. But uthi mayikhuluma it's a small clip. And xa ethetha ibinto nje encinci. Uthi ufuna ukushada nendoda esasaba ukufaka ini iglobe uthi kangakanani ke imphayimphayise seyinkinga bese iyaphela le video. And he said, "You just want to get married with a man that can't even put in the globe. How about with the all big things that are coming?" Ngathi ngiyabona umuntu esaba ukuhlala yedwa emzini wakhe. As I can see someone who fears to stay alone Athi in hayi his home. ngawakha kodwa hayi manje mase kumele kungene engathi uthi ngaqale ngenze ezinye izinto nje. As I see someone who just built his own home and now he is afraid. Noma kuqale nje kutshalwe imbali yabona nje ngifuna ukungena emzini wami sekunengilazi nje. And he wishes like if there can be some flowers or sort of things that And can then his come in. Pastor will say asambe soyitshala inglazi siyitshale yonke inglazi. And he just say, "Let us go and also met all of these things." And say baba sengifisa umuntu ozongikalela ke manje abone ukuthi mhlambe kuqondile indakwami. And Baba, I just need someone who can measure all things to see if they are. Mase ngithola ilevel ezongiqondisela igceke nje kahle mhlambe ngizongena nje la. And if I can find someone who can also make my yard to be good, I will come and stay. Inoma ngiqala le story angikaze ngisho ngithi inzukiswa njalo. And when the moment I start this story, I never mention anyone's name. Ayisethi babudlamini babubohlela ngifisa siye entabeni intoni ini ngisho igama lentaba kodwa. And I just say, "Bab Dlamini and Bohlela, I just want us to go to Ntondo Mountain." Mangase ngifice ivideo mase ngiyibuka late ka live ngifice nonsi kukhona igama lanzukiswa wena ozobe umfakile unzukiswa kule ndaba. And if I can see Nzukiswa's name in the video, Nonsi, it is you who do so. So ngizama ukuveza ukuthi bazalwane masikhuleka uNkulunkulu ngathi mawukhuleka ningizwa kahle bancane Hallelujah. awesabi lutho. And when you pray, fear is not your portion. Oh, yes. Ngoba manje njengoba ngikhuluma undodana ingoba even udonge ngidisclose iminyaka yakhe, but when you look at his age usemncane kabi kodwa uNkulunkulu semnikeza izinto ezinkulu. And as I speak with my son, as young as he is, God has blessed him with big things. So the Holy Spirit reminded me something Butsehlo ukuthi I once took him to that mountain siyokhuleka. And as bandikhuluma oku, umoya ongcwele undikhumbuza into yoba ndandikhe ndamthatha ngenye imini ndamsa kuleya ntaba sayokhuleka. Ngimkhumbuzile ke babudlamini into ade seyikhohliwe futhi naye. Ngathi uyakhumbula yini ngithi ngisaya eGoli even mama mhlawumbe seyikhohliwe lento ngisaya eGoli wathi baba ngiyakuphelezela. And I just remind him ukuthi, "Do you remember the day that I said to you, I'm going to Joburg?" Undlulisa isemncane And ngaleso he sikhathi. said, "Father, I'm just walking along with you." And then. Hey, futhi sahamba, ngimtshele ngathi angazi safika kanjani eMaritzburg ngendlela engangizela ngayo. And we just take this journey to Maritzburg, and I don't know how we get in there because I was so drowsy. Mangase ngithi ayasingene eMaritzburg, ngizoyisa ngizobheka indawo ukuthi silale. And I just told him to look a place of sleep in Maritzburg. Kube ngangiyosi yini sasolala ndawonye endlini, so I book his room and also ngabhook eyami room. And if I didn't know things, I Niyibiza also nganini booked konje separated bazalwane? Rooms. Ningikhumbuzeni bazala enenkazimulo. Oh, so ube ngangilonto ke nenkazimulo, ngangizothi hayi indodana, silale embhedeni owodwa. And if I was the one full of glory, I would just say, "Let us sleep in the same bed, son." But la ngikhona kakhulu ngisekutheni, ngoba sagcina sibhukhe izinto engafani, ngisekutheni umuntu oyimisele ngokuseva, ake ngisho lento le nizwe, mhlambe ngiyaqala ukisho futhi mhlambe ngiyagcina, umuntu oyimisele ngokuseva indoda kaNkuluNkulu akafani nomuntu ongayimisele. And the one who always took the decision to serve a man of God No, I'm will just not making be the same. a practical example by this son, because one asked him ngolunye usuku wathi, usunenyoka yini? And I'm making an example through him because he once asked me if No, we no. still have it. Someone asked him. Then uma engixoxela lento, ngingafisa enhliziyweni yami ukuthi angcono babudlamini uthe ehe nginayo inyoka, wozoyibona ihlala lapha eMlazi ka M kwaJoy itolo. And when we speak about this, I wish I could have said to him, "Tell them that yes, you do have. They can come and see it. It is there by Amlazi." Mase efika athi naya lapha phambili ayibona ayikho into imfushane iyakhuluma ilalela uzowenza le yanto le eyishoyo. And he can just point into it and say, "It is there in front. It's not long, it's so short. Just listen what he can say." Because when you serve the man of God, akufani nokuthi userve inyanga. Because when you serve the man of God, it can never be like you are also serving a sangoma. Oh, mhlawumbe ngithi when you serve a true man of God, because angimele ukuthi uhambe uvumela wonke umuntu akhulume phezulu kwakho. Because when you serve the true man of God, you will not allow anyone to just speak upon your head. Ngeke nje mina ngivumele umuntu oyinyanga akhulume phezulu kwami. Because I will never let a sangoma to speak words upon me. Ngeke futhi ngivumele umfundisi okhothama ama altar bomnyama akhulume phezulu kwami. For I will never allow any kind of preacher who is serving the dark altars to speak on my That is behalf. why kumele ucele uNkulunkulu noMoya ingcwele ahleze nawe njalo. It's very important to ask God and the Holy Spirit to be with you always. So uma nicela niyophiwa. So if we ask, we will be given. And futhi manifuna niyofumana. And when we seek, we will find. And maninqonqotha niyakuvulelwa. And when we knock, we will be opened. So inkinga ayikho uNkulunkulu kodwa inkinga ikuwe. The problem does not lies on God, it is in us. So kusukela kusasa kuya kulola suku futhi ngesisaye siyacela bangcwele. And starting from tomorrow up until the last day. Kusukela kusasa kuya le siyafuna futhi. And we also seeking. Kusukela kusasa kuya le siyanqonqotha. And starting from tomorrow up until the last day, we knock. Oh, yes. I met this prophet by the surname of Hlongwana. Ndabe senhlangana nalo mprofeti onesibongo sakwaHlongwana. He taught me something, bangcwele. Wabe sengixelela enye into. Ukuthi umuntu kumele umthandazele kanye. Uma esebuya neitem efanayo, mbuze ukuthi yini ewrong ayenzayo. You need to pray for someone once, and once they come back with the very same item, ask Uma what it is uwumuntu that is kodwa wrong. ohlezi kwiposition. But if you are the one who is also staying in your position. Because when I pray for izinto eziningi, bangcwele. Because xa ndithandaza, I pray for so many things. You must know ukuthi I pray ukuthi ube nemali. And I do also pray that you need to have money. But ask yourself lo mbuzo othi yini e-right ne-wrong oyenzayo. And you need to introspect yourself and ask yourself what it is that is right and wrong that you are doing. Endlini kaNkulunkulu akusiyona indlu yokusonga izandla njenganobhuti isonge manje. And in the house of the Lord, you cannot arms fold. I'm saying, bangcwele, ukusonga izandla ngisho lokhu akwenze manje. Ngisho ukuthi ungenzi lutho ubukele. To fold your arms is to become a spectator in the house of the Lord. Kunyakaziswa izihlalo uyabukela. They are moving the chairs. You are just Kuyadunyiswa looking. uyabukela. We are also worshiping. You are watching. Makuphunywa uyabukela sekuyaphunywa yini bese uyalandela uphume. And when the church is out, you just look if it is over and then you just watch and Kodwa go. Endlini kaNkulunkulu indlu yokuseva. But here in the house of the Lord, this is a place of serving. So enye yezinto efuna siyikhulekele kuleli sonto ukucela umoya wokuseva. And also, one of the things that we need to pray for in this church is the spirit of serving. Enye yezinto engiyithandazelayo ungabi nabazalwane abayinhlakanhlaka. And one other thing that I'm praying for to God is to lead the church that is so separated. Abakhuluma amadoda kaNkulunkulu kambi. Those who speak illy about the man of God. But ngithandazela ukuba nabazalwane abamsabayo uNkulunkulu. But I'm praying for to have those who fear the Lord. Because masenza kahle bangcwele uNkulunkulu ngeke angasinikeza izinto. Because if we do good, God will release his power. Ngiyangizwa bangcwele? Yeah. Zibuze lo mbuzo othi usalikhumbula ni ivesi ade likhulunywa last week? And ask yourself if you still remember the verse that was spoken here last week. Ngiyezwa kahle bangcwele? Yeah. Bese uyayibuza umbuzo othi uyakhumbula yini ukuthi ibold enibani? Ningixolele isadlala konje lonto. Ayisadlali? Hayi bengazi yabona ukuthi kodwa ke ngisho ukuthi thola ukuthi usayazi namanje is it bold and beautiful. Oh, And okay. you can just remind it of the bold and beautiful that it is not even present in our days. Days of our life. No days of Ibizwa our njalo? lives. Yeah. Hey, Baba Dlamini, do you know this song? Eh? Oh, hey, ngizokupha nawe babohlela. Nami niyodlala izambaleke. Yayazi. Iyo le izambaleke. Ah, ama 2000 awayazi le ngoma le. And you, brothers, you can go and listen to the Wathi song ngolunye usuku Zamalek. Ngihlalele. Kezwa ngifike lo muzwa othi nje ake ngihambe ngiyobheka isithandwa sami. Ngathatha niyayazi leyo ngoma leyo. Ngathatha ibhayisekili lami. Ah, ngathi ngijiki khona ngilala phansi ngase ngilelo nomphela. Bayikhulumela nje. Hawu ngizosabayazi le. Ngafika ke esezongibheka esibhedlela. Angiphuma ngithatha ngifake ekamereni lakhe lokujima athi wasasijima. Do you know it? Yeah. Nawo Mama Dlamini uthi unane MP3. Uyidlala Mama Dlamini lapha. Athi wathi ngijulele la. Oh nazi Austin. Othamia. No. Awufika lapha ozwa ngidlalela uma yifohloze. Ethi oh thambo lami lekheni sakhe. Yabo. Mina I dance bazalwane and ngeke uzudansise wami. Hallelujah. Amen. Angakutshela mina. Mina ngidanselela unkosikazi wami kuphela. I make sure maye ngezo obuduma kakhulu egcekeni ngiyeka ngisho ukudansa. Mase kufika unzokezo. Ngoba umdanso wami ngathini angifuna uvidorize ngoba mase uposte ngingafunwa izinkampani ezinkulu nama celebrity. Athi woza siyakudinga. Sidinga nje uzosidansela. Uzoba lapho sifundise iform dance. Yabo. You see, yiyo ke into efuna uNkulunkulu le yokuthi uhleze ujabulile emoyeni wakho. That is the only thing that God wants from you, that you Ufuna remain uNkulunkulu ukubona joyful. lento kade yenzeka uhleka, hayi ukuthi njalo wena uhleze unyanyiswe yinkinga. That's the only thing that God wants to see in our faces, is to wear a smile. under all circumstances. Angizoyinyusa Mase sishiya aphu ha sasihamba nomama ngizomdlalela ngithi hawu iyo leyo yiloyo leyo ngifuna izwe kahle. And I will turn the volume high once we drop our daughter and I'm walking Do you with know my this wife. part that says asekhona amalahle asekhona hey, ah, nina nizazi ingoma nina nazi welele nazi mafika izolo. I'll dance for you. Just organize a nice and a powerful gala dinner. I'll do that. Hallelujah, Dada, on it. So it is your task, Thabo, to organize that function. But this is what God wants to see. UNkulunkulu akubona uhleze ujabulile une-joy in your spirit. And this is what God wants us to want to see on us, to have joy and also rejoice in So our if you spirit. Don't pray, it is not easy ukuba uhleze umnandi emoyeni wakho. And if you don't pray, you can never experience the fullness of joy in your life. So iba umuntu oyibekile kwiposition la uNkulunkulu ekufuna khona. Be the one who always being aligned into your position where God wants you to be. Yazi bazalwane khona into kade ngiyifundisa uNonse manje ekuseni and angimazi uma uyibambele yini. And there is this thing that I was also teaching Nancy this morning. I'm not so sure if she get hold of it. But mhlawumbe ayibuza umbuzo uthi uyifunda nini lo muntu lezi zinto? And the question can come out of her that when is the time is all he learning all of these things? Kumele ube nothando lwento. And you need to have love for something. Mawunothando la uzoyifuna ke bese uyayithola. And once you start to love it, you will seek it and you'll find it. UNkulunkulu akakhonzeki kahle mawungamthandi. You can never serve God if you don't love him. Mawungamthandi nje uNkulunkulu No. akakhonzeki kahle. And if you don't love him, you will never worship him well. Like I walk I distance ngiyisukele nje ngihambe I distance e close to 45 minutes ngiya kufuna ubuso bukaNkulunkulu. And sometimes I took a 45 minutes walk just to seek God's face. Ngolunye usuku mangiwalka ngike ngayibuza umbuzo ukuthi yini le eyenza ukuthi ngihambe ibanga elingaka ngikhuleke ngabe ngikhuleke eduzane. And sometimes I just ask myself, why am I taking such a long distance instead of shortening the way? Kwakhona impendulo ethi kunjalo ukufuna ubuso bukaNkulunkulu. And the answer came, it is like that when you seek And God's izinto face. kaNkulunkulu ziyafunwa bangcwele. So do the things of God, we do seek them. So that's why uJesu ethi funani niyothola manifuna. That's why Jesus says, when you seek, you find. So into enza ukuthi ngihambe ibanga elide kanje kungenxa yokuthanda uNkulunkulu. And the reason to walk such a distance is because I fall in love with God. Yeah. Oh, yes. Ngolunye usuku mangehla nje bese ngafonela umama. Ngathi hayibo. Nakho ngifice underwear kodwa kungcono ayifani neyakho baby. And the other day when I was coming also, I just called my wife because I just saw the underwear, but it is not like yours. Ngase ngabona ukuthi abantu bayathakatha la ngaphandle. And I saw that there is a lot of witchcraft out there. Ngiyezwa kahle bancane. Uthi ufuna ukuthandaza uthola ukuthi kuvele kube khona into ethi asiqale ngo generations. And whenever you want to pray, and there'll be something that tells you to start to watch everything. Konje uzalo udlala sikhathini? Oh? Bani? Oh, okay. Ozalo udlala ngo 8 o'clock. Seyishintshile inhlelo. And Zalo Sezoqala ngo 8 manje. Zalo is going to start at 8 o'clock and everything has changed. Sengijole ukuthi ube njenganami wazi inhlelo ukuthi hey seyishintshile manje kudlala lolu. And you'll be like me to know that things have changed. Ngiyibone nami lento ku Facebook angilibuki nje uzalo bangcwele khuluma iqiniso phambi kwaNkulunkulu. I just saw this also clip on Facebook because I don't watch the Uzalo. But la kade ngikhona ngisekutheni akumele uphazamiswe izinto mawusufuna ubuso kaNkulunkulu. Never allow anything to disturb you when you seek God's face. Ngeke ngiphazamiswe nawo nkosikazi. Because even my wife would never. Ukuthi nje angiphazamise mase ngifuna ubuso bukaNkulunkulu. Because he can never also disturb me when I seek the face of the Lord. Ngavele ngimtshela ukuthi hayi cha umubi mfethu. And I can just tell her that you are so ugly to Ngoba me. ngabe ngiphazamiseka lapho kodwa ke ngisho ukuthi angimele uphazamiseke. All I'm saying is that never allow anything to disturb you when you seek God. Ningizwa kahle bancane? Uphazamiswa yifoni into encane kangaka. Ungavumeli ukuphazamiswa yifoni. Never allow even your phone to disturb you. So kumele sibe nezikhathi esizokhuleka ngazo bangcwele. And we need to set times that we'll use to pray. But emoyeni wami ngishilo ngathi ngizokutshela ukuthi kule fasting and prayer siyakuyo zimisele wena izikhathi. And in my spirit, I just want you to also set the times for yourself in this prayer. Bese uyabona ukuthi uNkulunkulu uyakuphenduleni. And you just see that if God can never answer you. If ukwazi ukusaba imedication ekuthiwa iphuze kathathu ngosuku ungahluleki ukuthi usabe uNkulunkulu. And if you are able to keep track of your medication three times a day, never be defeated to do also to God. Nizwa kahle? If ungakwazi ukuba nezikhathi zemedication iba nezikhathi futhi kaNkulunkulu. If you are able to have times for your medication, so do God need those times as well. Iba nama hour ukukhuleka. Have hours of prayer. But ngifuna ukuvala ngalento ukuthi kwesinye isikhathi kufuneka sifundise ukuba nezishumi zani zomkhuleko. And also we need to teach ourselves to have the times of prayer. Balama hour bese uyabona ukuthi singakanani isikhathi kumele ukuthi usithandaze ngosuku. And also you can check your hours so that you might know the time that you need to go to prayer. So njengoba usuku lu 24 hours ube no 2.5 2.4 womkhuleko. And as the day is also at 24 hours, you need to have Lelo 2.4 i-hour kodwa ke prayer. ngisho ungalihlukanisa lo 2.4 uhlukanise khona uzogcina ukhavile. You can separate this 2.4 into short times, but you need to cover it in a day. Kodwa ngizama ukuveza ukuthi ungahluli umkhuleko. Never allow to be defeated when it comes to prayer. Asiphame sime ngenyawo. Asifundiseni kakhulu ukuhlala emkhulekweni bangcwele. Asifundiseni ungasuki ungayeki ukukhuleka. Masiceleni siyophiwa. Masifune siyofumana. Masingqongqothe siyothola. Masifune noma yini egameni lika Jesu. Then uJesu uyakusinikeza esikufunayo. Let us push. I know ukuthi kwesisikhathi abanye babhekene nezinto ezinzima basibayibuza ukuthi yini engiyiphilelayo, yini engiyihlalele, but let us push in prayer. Sibone ukuthi uNkulunkulu ngeke yini ayiveze. Asivale sonke amehlo. Socela uMoya wethu azosithandazela egameni lika Jesu. Let us pray in the name of Jesus. Ake uvule umlomo nje uthandaze. Uthi Nkosi, here I am. I need a spirit of prayer in the name of Jesus. Ake uthandaze nje uthi Nkosi, iba nami uNkulunkulu in the name of Jesus. Thandaza nje egameni lika Jesu. Thandaza egameni lika Jesu. Aphuze thandaza Kenzo. Siyathandaza phamani in the name of Jesus. Thandaza nje uthi Father, here I am. I need you. Ngidinga wena Moya Ngcwele. Ngidinga wena uNkulunkulu. Touch me, oh Lord, in the name of Jesus. Mangithintwe kuwe. Ngithintwe esakhe isandla egameni lika Jesu. Cela uNkulunkulu kube khona into ayenza entsha empilweni yakho. Maka gcwalise ngamandla akhe egameni lika Jesu. Akunikeze umoya omkhuleko in the name of Jesus. Father, I rebuke, yes Lord, ama spirits alwisana nabantwana bakho uNkulunkulu egameni lika Jesu. Baba, forward ever, backward never. Ama spirits afuna ukuhlehlisela abantwana bakhe emuva, ngibelelene nawo egameni lika Jesu. Hiba nebandla lonke ngoba lingelakho uNkulunkulu ongcwele. Let us pray. Let us pray. Igodlo othaza angaveli kuwe, I destroy them in the name of Jesus. I destroy them. In the mighty name of Jesus, I destroy ama-altar obumnyama, Nkulunkulu ongcwele, egameni likaJesu. Pray in the name of Jesus.